Udah. Penggemar, kita ketemu lagi nih di acara paling heboh, Ledak Leno. Ini acara emang keren banget, Bu. Ini acara Sabtu Minggu yang tayang tiap Rabu. Iya, jam apa? Sabtu sama Minggu. Oh iya, Rabu iklannya di Ayo Tonton, apalagi ini acaranya. Langsung aja nih kita ke cerita. Pasti penggemar di rumah udah kagak sabar buat dengerin cerita. Pastinya dong. Langsung aja kita serahin nih ke yang punya cerita. Silakan tiga. 3, 4. Nah, sketsa pertama Ayah yang megang cerita nih, Po. Nanti Ayah panggil pentolan yang pertama yaitu Bang Dapa. Bang Dapa, Ayah kasih tantangan gambarnya. Nih. Nah, nanti nih Bang Dapa harus milih pemain-pemain. Terus nanti ada anak pemilik kebun. Terus nanti ada temen Bang Dapa. Bang Dapa sama temennya nih lagi jalan-jalan nih. Cukup, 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 cuk. Nah, terus ketemu nih ame pohon jeruk. Nah, kelanjutan ceritanya Bang Dapa kembangin sendiri. Siapa yang main? Yang mau main angkat tangan. Nah, yang kecil. Weh. Ada lagi? No, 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 yang kacamata. Weh. Satu lagi siapa ya? Satu lagi yang di depan deh. Siapa yang main? Ah, nih, nih. Ya udah, langsung aja ya Bang ya. Oke. Everybody. Action. Woi, penggemar. Mau nasi nggak? Ah, Bukannya tadi lo sahur udah makan kuaci ya? Lu kata gue hamster. Aduh. Udah. Lo bilang ada pohon jeruk. Iya. Eh, bemper bajai. Gua kasih tahu ya sama lo ya. Laper sih lapar. Kalau ntar ketahuan sama yang punya gimana? Ya kabur. Kalau dikejar? Ya ngumpet. Kalau ketangkep? Ya apa sana nyamuk? Bantu aja. Mau jeruknya. Bang, jeruk bang. Ya udah. Ae pengen jeruk. Tapi yang gemes ini kayak Ae gitu loh. Ah, gemesin dari mana muka loncat begitu? Oh. Ya udah. Gue ambil sini. Ah, gue kan bisa basah pohon nih. Gue bisa basah pohon. Bang, ngapain bang? Ngambil jeruk pakai nanya lagi. Sebelum abang ngambil jeruk, ayah punya tebak-tebakan. Apaan, Neng? Untuk Neng yang cantik Oh, abang apa yang lagi. lagi nih? Enggak. Gua lagi nih. Bukan. Sabar, puasa. Jeruk-jeruk apa yang paling serem? Jeruk Mandarin. Salah. Apaan? Hantu jeruk purut. Ayah juga punya tebak-tebakan nih. Apaan? Jeruk-jeruk apa yang paling jelek? Jeruk purut. Salah, yang bener itu jeruk rupa. Itu burung, burung, burung. Jeruk apa yang disukain Doraemon? Apa? Jeruk Bali. Kok Bali Bali bambu? Balik. Hei Giant, buruan. Ya, lu tenang aja. Ayah kan lagi mau ambil jeruk nih. Nanti mau ayah kasih, tenang aja. Bener ya? Iya, bener. Asal lu liatin ya. Iya. Lu ngapain ngeliatin gue? Katanya suruh ngeliatin. Emang sering ngeliatin kalau ada pemilik datang. Ah, udah cepetan ambil jeruknya. Yang manis yang diambil jangan asem mau ambil. Eh, gimana bisa tahu yang manis sama yang asem? Ye, bedain jeruk yang manis sama asem, tanya pohonnya. Gimana, Bang? Nih, jeruk kalau yang manis biasanya yang tua. Gimana, Bang, bisa bedain yang tua sama yang muda, Bang? Lu lihat tanggal lahirnya. Ya! Nih, buat kita. Lo ambilin dikit, gue banyak. Ayo deh. Bang, kok ayah kagak dikasih, Bang? Pegangin bentar, gue ngomong sama anak kecil nih. Gue kasih tahu ya sama lo. Lo tuh belum cukup umur untuk makan jeruk. Iya. Aye bilangin sama Aye ya kalau abang nggak mau kasih sama Aye. Ngaduh ke emak. Bilangin kalau perlu emak lampir sekalipun. Takut. Ada apa, Neng? Ada yang nggak takut sama emak, Mak? Enak ya, lagi pada ngapain nih di sini? Lagi ngambil jeruk. Oh, lagi pada ngambilin buah jeruk. Asik ya. Ibu nih siapa? Ayah yang punya pohon. Oh, dia pemilik pohon. Iya. Ibu mau jeruk? Kagak usah. Mau plastik kagak buat bungkus jeruknya. Woi penggemar, dia perhatian sama Ae. Ya mungkin karena ada. Gak usah Bu, gak usah, kita gak usah pakai plastik Bu. Sini. Apaan? Tadi kan dia bilang kan dia yang punya kebun ya. Berarti dia nanam pohon. Dia kan bosnya. Ah, nah. Ah, lu ketahuan lu. Ketahuan. Nah, kena lah. Nah, katanya nggak takut sama Aye, maupun Mak Lampir. Ya, lo kan yang kagak takut sama Ayah. Sebenarnya ini bukan salah Ae. Ayu diizin Izin sama siapa? sama dia. Ayo. Lo udah izin belum? Belum, tapi tadi yang Aye itu sama dia kagak nyuri. Heeh, bener. Terus apa namanya kalau bukan nyuri? Ngambil tapi kagak bilang-bilang. Sama. Gitu mainnya jangan malu-malu ya. Nih Bang ya, seru ya penggemar. Lucu gak tadi? Ya udah, buah atep ditelen badak. Tetap diledak. Bersama Kaka Ananda. Kita masih di Ledak, ledok, dadakan. Sketsa pertama kan udah. Udah. Sekarang mau sketsa kedua nih. Apa? Ah iya. Langsung aja, Bu. Yuk kita serahin ke 3, 4. Nih, Po, yang megang cerita sketsa kedua tuh Aye. Jadi Empo mau milih pentolan siapa nih? Oh, si Bowo aja deh. Silakan Bowo. Lah, Silakan Bang Amila. 1, 2, 3. Ceritanya nih nanti ada 2 tukang ojek yang saling bersaing nih. Oh, bersaing. Cerita selanjutnya Bang Bowo aja yang lanjutin. Oke. Terima kasih Tiga Empok. Siapa yang mau main? Ayo pilih yang badannya gede, kuat. Dan yang mukanya mirip kayak helm ojek. No, no, no. Ya, kalau kena debu langsung. Mantap. Wah, ini dia nih. Waduh. Nah, Ini jadi apa nih? dia bakalan jadi tukang ojek gendong. Oh, kirain musuhnya Ultraman. Ah, ini nih. Ini penumpangnya. Oke. Ini penumpangnya. Ini penumpang. Ah, langsung aja. Ah, ini dia nih, cantik nih sini sayang. Wih, Oh, iya. kecil. Ini ya. Langsung aja everybody. Action! Ojek. Sayang anak, Bu, sayang anak, Bu. Bu, sayang. Jadi tukang ojek kayak gitu. Emang harusnya gimana? Tukang ojek kayak gua. Gimana? Ojek gendong. Wih. Tergantung penumpangnya siapa yang naik. Waduh. Kalau anak kecil yang naik, Gue gendong depan. Asik. kalau anak gede yang naik. Gue gendong belakang. Nah, kalau Empok Mimin yang naik, Enggak digendong. terus diapain? Gue gelindingin. Makan payah, kupasnya manja. Kenalin nih, orang kaya abis belanja. Anak manja makan paya. Cakep. Lah iya. Lihat. Gimana, Dek? Tadi mantunnya gimana? Coba tadi. Anak manja makan paya. Lah iya. Adek. Abang ajarin nih kalau pantun. Nih, anak manja makannya pepaya. No, lihat no, ada buaya. Bu, ngojek sama saya aja, Bu. Emang Ibu mau kemana, Bu? Ke rumah, Bang. Oh, kalau boleh tahu rumahnya di mana ya, Bu? Saya tinggal, Bang. Aduh. Sini, Bu. Bu, emang kalau orang mau pergi, rumahnya ditinggal, Bu. Kalau diikutin mulu, Ibu bukan orang. Terus apa? Kayak yang racun. Bu, maksud saya nih, Bu ya. Maksud saya alamat Ibu di mana, Bu? Alamat saya sama kayak KTP, Bang. Ya Allah. Nah, udah gue bukan emosi ya. Liatin cara gua ngerayu. Oke, coba aku melihat. Coba. Pelan-pelan. Coba. Dek. Kok dia takut? Bang Bo! Kenapa? Bang Bo! Kok takut semua? Udah, gini aja. Lo makanya rayunya yang benar. Nih, gua ajarin lo kalau ngerayu tuh jangan begitu. Jadi orang takut. Mendingan gini, lo rayu. Tapi tutup mata gimana? Tutup muka. Gua coba ya. Ya coba. Tutup muka biar dia nggak takut. Ini, Nah, gua coba. ya, sip. Dek. Dek. Iya bang. Ngojek, Dek. Iya bang. Rumahnya di mana, Dek? Dekat bang. Oh, bener kan? Coba lo tanya, rumahnya deket mana? Rumahnya deket mana, Dek? Dekat Sukabumi. Sukabumi. Wah, gila, ngomong seru sama dia. Coba deh, bilang deh. Bang, jadi gimana nih? Kalau yang mau nganterin saya nih ya sampai rumah nih, ayo bayar mahal deh. Widih. Ah, gua aja ya. Lo ambil. Masa gua gendong di oke, Sukabumi? Sip. Nih, Bu, ojek sama saya, Bu. Nih, Bu. Nih, sepeda nih, Bu. Tenang, Bu. Bisa masuk jalan tol. Widih. Wih. Iya. Sepeda gila. Tapi Bang, nih, ini sepeda ayo tes dulu, bagus atau kagak? Wah, tenang, Bu. Bagus. Tenang aja. Yang penting mahal. Iya, lu. Tapi Bang, saya bawa keliling komplek dulu ya. Boleh, Bu. Tenang aja, Bu. Ayo, Bu, naik, Bu. naik, Bu. Ah, ini baru penumpang gue. Hihi. Ayo. Oke. Mana tuh Bu Ade? Aduh, asik. Gue bakalan dapet duit banyak. Ngojek ke Sukabumi nih, 500.000. Iya. Berarti gue bisa beli 2 sepeda. Ahai. Mana 2? 1. Lah, kok 1? Lo kenal sama yang tadi? Kagak, boro-boro, baru kenal tadi. Nah, itu namanya bukan ngojek, Bowo. Terus ngapain? Itu maling pitak. Iya. Ojek gendong, ojek gendong. Ah, sepeda gue, sepeda gue. Orang.